biakinn zuan thei lo hi ni mah ta se le hang Topan eite i omna mun tekah damna hong pia in ah, nipha hong musak kik zel ama, Nipi ni, ni siangthote mate lungdam tak maitai takin hong muaksak kik zel, tua Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua hi in ah, tu laitak ahi zongin ah mate leitungah thupiang lapiang tampi om hi. I kim i pam ahi zongin lungkiat theih nading, i dipkuat theih nading tampi om hi. Ahi zongin ah tuate sung panin ah mate i leitung mi hihna tawh khat veivei pen i lungkia thei, i mangbang thei, mate lametna kibei thei. Ahi zongin ah hih bang hun kawmkal sung mah panin ah eite hong ompih ding, mate sih nei lo a na khempeuh hong sepsak Pasian, tua Topa ngitna mah khatvei i omna mun tek panin ah khatvei lungngai kik in ah, hih it nei lo cih tawh Pasian min phatna nei khawm in ah khatvei i kha thate dim kik in ah kha thate la khawm kik ding hi hang. Hallelujah, rakashia rababa. Nangmah kong kisam uh hi, Kha Siangtho. Hallelujah, shia rababa. Na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo a vekpi nong bual. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi, tatsa lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum in ka nunna tha hong dim kik zel. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna pei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia Kumpi Topa Jesu, sit nei loin kong bia. Halleluiah. Khatvei nong lawnna, khatvei nong lawnna kicing napi, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tukhun ciangin na khut tawh nong phongto hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa teng bei. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia Kumpi Topa Jesu, sit nei loin kong bia. Halleluiah. Oh, sit nei lo hong pia Pa. Na sisan mah khat bek nangawn kei a ding kicing hi Pa. Oh, na khempeuh nong sepsak khin zo. Na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo a vekpi-in nong bual. Ka mawhna siang hi Pa. Ka natna khempeuh nong damsak hi Pa. Oh, ya ra ba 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 ri ki shi ya la la la. Ka lamen ngam loh thupha tampite nong sangsak lai hi Topa. Oh, nong sepsaknate na tate a dingin kicing lua hi Topa. Oh, na pawlpi sungah ding kicing ei Topa. Ka minam vuah ding kicing ei Topa. Ka gam ka lei vuah ding kicing ei Topa. Luangkhia na sasante a ding kote a ding manpha hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Oh, mite na Topa Pasian, ka sem theih lohna khempeuh sem thei ka Pasian nangmah na hi Topa. Oh, ka kha tha bek uh hi lo Topa Pasian, ka taksa vuah dingah zong Topa. Oh, na khempeuh nong sepsak khin zo hi Topa. Oh, na khempeuh nong piaksak khin zo hi Topa. Oh, nang hangin hih leitung a zozote ka hi uh hi. Halleluiah, halleluiah. Na zawhna in kote a ding ka zawhna uh hi Topa. Oh, ra ba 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 ri ki shi ya la la la. Nang hangin a gualzote hi uh hi Topa. Nang hangin a gualzote hi uh hi Topa. Halleluiah. Oh, na sisan a ding kote a ding kicing lua hi Topa. A luangkhia na sisan a ding kote a ding kicing lua hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Khang tawntung a ding na kimang a luangkhia na sisan hang lungdam ung ei Topa. Oh, ya la la la. Nang hang bek hi Topa, nang hang bek hi Topa. Na khempeuh hang lungdam ung ei Topa. Oh, kei theihna bang un ah Topa Pasian nangmah tung lungdam kohna biakpiak nang lui ung ei Topa. Oh, ya ra ba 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 ri ke shi ya la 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 la. Oh, na kammal khat bek kicing napi in ah Topa Pasian, na tate hun zui in ah Topa Pasian, na hopihna awnemte nong zasak den hi Topa. Ka puk hun uh ciang nong domto kik zel. Oh, lamet bei hun ciangin a lametna thak hong guan ding ka Pasian nang na hi Topa. Oh, ra ba ra ke shi ya la la la. Lungdam ing ei Topa, lungdam ung ei Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Khatvei nong lawnna kicing napi, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tuk hun ciangin na khut tawh nong phongto hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa teng bek sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen hong pia Kumpi To Jesu. Sin nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna nong sepsak khin zo hi Topa. Na khempeuh nong sepsak khin zo hi, na khempeuh tuahzawhna na la khin zo hi Topa. Oh, halleluiah. Oh, kote deih siang giahsak ngei lo Pasian nangmah na hihna kong thei uh hi. Oh, kote a dingin ah ka mailam vua dingin ah geelna na neihte nang bekin na thei a, tua geelna khempeuh kote na siam lo in ah Topa hoih pen lampi nong geelsaknate zong ka thei uh hi Topa. Na kammal in na gen khin zo hi Topa. Oh, na septheihna kong muang uh hi Topa. Oh, nangmah bek kong bel uh hi Topa. Nang kiang bekah Topa Pasian ka bukna suangpi uh nang na hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Oh, mimal kim tungah Topa Pasian, oh, ka thanem hun uh ciangin ah Topa Pasian, thathak hong guan kik zel ka Pasian uh na hihna, ka puk hun uh ciangin ah Topa Pasian hong domto kik zel ka Pasian uh nangmah na hihna, a nungta tawntung Topa, a thuman Pasian, oh, a citak Pasian nangmah na hihnate Topa, oh, mi kim tungah Topa Pasian na tate mimal kim tungah na vangliatna le Topa Pasian nong itna thute nangmah na lamdang dang pholak lai ngiat ta in. Pa Pasian, hih hun sungah Topa nong kithuahpih a, nong ompihna, nong makaihnate hang na tawh lungdamna kong ko ngiat uh hi. Dencana zong ka sa dong na kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Na zat ding na tapa Kam Lem Hukte nangmah sathau nilhsak lailai Topa Pasian, ko a zanga na tate dingin ah Topa, oh, mimal kim a ding nuntakna sungah Topa Pasian, kha tha zongin ah Topa taksa sungah ka kisap uh na kammalte nangmah nong zatsak lai ding na hih man na tawh lungdamna kong ko uh hi. Hih ciang gualzawhna hong piak makaih Kha Siangtho na tungah lungdamna ko uh hi. Hehpihna phatin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen, amen. I Topa in a thupha pia in ah, haksatna, lungkhamna, buaina tampite kawmkal sungah ama bawlsa niphate hong muaksakin, lungdamnate hong kosakin, i deihna, i lunggulhnate ngen thei ding, ama tungah kiko thei dingin ah Topa in ama bawlsa niphate hong musak ahih manin, tua i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Leitung thute, leitungah vai tuamtuamte nisimin kikhel in ah, i upmawh bang loh thu tuamtuam hong pai-in, zan khat thu nangawnin thu kikhel ziau in, i theih loh bangmah i phawk loh laitak nangawnin thu khempeuh hong kikhel in ah, zingsang i thawh tak ciangin i zak nop loh, i muh nop loh tampi i za zel a, i theih loh kikal in ah tomvei sung khat nangawn in ah a tuamtuam thu lamdang tampi mu in za in ah dipkuat theih nading tam mahmah mawk hi leitungah. Ute naute, tua bang hunte sung panin ah tuni in bang hangin ah Topa tung lungdam ko in ah Topa min mah phat ni ung ci ka hiam cih leh, tuni in i haksatnate pan kiko thei ding, i mipite haksatna, i gam i haksatna, a beidong khat i haksatna beidongnate Topa tungah kiko a thum theih nading hun pha ngah lai in ah, Topa in i nuntaknate hong kawm lai in, a bawlsa huih siangthote hong diksak lai in ah cidamna hong pia ahih manin ah, haksatna tampi kawmkal, dahna, kahna, lungkhamna, mangbatna, mate, tavaihna cih nading thei nawn loin omcipnate panin i Topa tungah kiko theih lai nading hun pha Topa in hong hawisak lai ahih manin, tua hangin Topa tungah lungdamna ko ni a ci kong hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. I vekpi in i omna panin ah Shalom ci-in ah thumvei, i khutte lam in ah Shalom ci-in ah nopna, Topa hong puak nopna a thakin ah muakin pulak khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Shalom, Shalom, Shalom. Nakpi takin nuam hi hang. Shalom ci-in ah Topa i hong puak nopna thupha, Jesu hong puak daihna nopna thupha a pulak kam nuntakna in ah haksatna tampi om mah ding a, lungkhamna tampi a, tuate sung panin ah nopna, daihna mah a ngah zo veve ngiat dingin Topa in a lamdangin na nuntakna, na innkuan sung, na maban, na sepna, na bawlna, na kalsuanna, tu le tan na dinmun sathau nilhin thupha hong pia in, a vandai tui hong ngahsak hen ci-in Jesu min tawh thupha i kipuak hi. Halleluiah! Halleluiah! Mihingte lam panin i kipuak ding, i hihna gam khat i thu vaite kigen dingin kipuak ding hi leng lungnopna peuhmah om kei, ute naute, lungkhamna vive hi. I deih bang thei mahmah kei. Ahi zongin tunin a thakin Topa kiang panin hong pai, it tawp lo a hong it, a tapa kha neihsun hong piak dong a hong itpa kiang pan hong pai nopna, daihna thupha a thakin na innkuan sung, na mabanah hong tung hen ci-in Jesu min tawh thupha a kipuak hi. Halleluiah! Bang hang hiam cih leh tua nopna, daihna, lungkim theihna cihte, haksatna tampite sungah lungmuan theihna cihte, Topa tungah kinga zo dinmun cihte pen ama sung bekah om hi mawk hi. Mihingte tungah, gam khatpeuhte tungah, makai khatpeuhte tungah i kingak tak ciangin, sum le paite tungah, i nasepna khatpeuhte tungah i kingak tak ciangin, a kip bangmah om loin, lungnop nading, lungkham nading, lungnop nading khat zong om mah bang lungkham nading vive hong hi mawk hi. Tua ahih manin ute naute, tu sung tengin ah a thakin ah Topa tungah thu ka nget sim leh ka kam mahmah panin ah paukhia in amah tawh kiho bangin ah ka pau simin ah bang gen phapha ka hiam cih leh, Topa, kote hong hon ding, kote hong huh zo ding, kote thumna taunate hong za a hong huh zo ding, nang lo a dang om lo ahi maw? Nang lo hong huh zo peuhmah ding, nang lo hong panpih zo peuhmah ding, kote lunggulhna hong pia zo peuhmah ding Topa nang lo khat beek om kei ci ci thapai mai kai ve. Bang hang hiam? Leitungah mi muanhuai, mipil, misiam, bang khat peuhpeuh muan le suan i nei phial zongin ah i deih bang thei mahmah kei. Tuate lungnopna hong pia thei mahmah kei. A diakin ah tu laitak i gam sungah buaina hangin ah zan zong kimu thei mel loin, sun zong kimuang thei peuhmah loin, kilungkham in ah, an ne leng koi teng a tung hiam cih zong kithei mel loin, zan ihmu leng zong khanglo leng a tuam a kingaihsun in, sun in vakin kalsuan leng zong i gamah i mite i thuakna teng i muh takteh i cih nading thei loin kitavai mahmah hi. A si khawng kibehlap deuhdeuh lai in ah, thau i kap khawng kibehlap deuhdeuh in, hong a si la kibehlap ei, a na la hong kibehlap tak ciang, aw, bangcih peuhmah ding ka lai, Topa, koten bangcih peuhmah ding. I omdan ding nangawn a kithei lo hi. Tua ahih manin kei bang Topa aw, nang bek hong huh zo ding nang bek na hi. Kote i lunggimna, kote thumna, meima tum vei banga, mate, hong tum ngangngang banga, nasa a lum ngangngang zezen zah dong dinga hong tum ngangngang zo tu laitakin ka lungtang uh, ka lungsim uh hong tuam. Ka gam sung uh, ka mite uh buaina, thumna, tauna, kikonate hong za le huh zo ding Topa nang lo khat beek om kei ci-in Topa tungah ka gen phapha a, a hehpihna ngen in ah i Topa tungah thu ka na ngenngen hi. Nung in ah, ni li ni nitak khat in nungkal sawn in ah i kigen a, thu ngen ni cih thulu guan in ah, Nehemiah-te thu ahi zongin, Esther, kumpinu Esther-te thu ahi zongin ah gen in, tha kipia in kihanthawn hi hang. Tuni in ah ute naute, bang tawh tha hong pia nuam ka hiam cih leh, i buaina tampi kawmkalte sung panin ah Jesu va ko ni ci-in ah thulu kong guan nuam hi. Jesu va ko ni. I koh ding mun tuamtuam tampi takah om hi. A diakin thu um mite in ah a nungta Pasian i nei a, i thumna, i tauna, i haksatna, i lungkhamna, i mangbatnate hong huh nuam, hong panpih nuam, tua lungkhamnate panin ah lungnopna hong pia nuam i biak Pasian nei i hih manin i koh nading om a, nakpi takin ah hamphat, cihtakin a hamphate i hi hi. Leitungah haksatna khat peuhpeuh i tuak tak ciangin i nisim nuntakna mahmah zong, i beidong mahmah tak ciangin, i lunggim mahmah tak ciangin, hong huh zo ding, ahih kei leh hong it ding, thang pia thei ding, hong khual thei ding, hong hehnem thei ding mite tungah i haksatnate kipulakin kigen thei hi. Tulaitak bangin ah i Kawlgamah, i Zogamah, i mipihte mun tuamtuamah haksatna hangin hih thei hih mawh in kipang ngeingai in a thungen zong omin, lungphona va nei in va paikhia zong va omin ah, a diakin ah khangnote mahmah in zuente zum khawngah CCTV te mai-ah va dingin ah amau i lunggulhna laite va tawi ngiatin sun thapai zan thapai in ah a ding khawng mu zel hi hang. Zan nitak bangin ah tangvalpa khat i a dinna le a laitawi bang i muh takteh i lungsim nehnosak mahmah hi. Zuente i kong mai-ah dingin ah laitawi kawmin nong huh ding uh, a lunggulhna, amaute huh ding a lunggulhna in nong huh theih nading un mi bangzah sisan luan kul lai ding a, mi bangzah nuntakna beilawh lai ding hiam ci-in laitawi in ah a zan a zan mah in ding ngiungeu mawk hi. Ute naute, bang hangin tua mai-ah ding hiam? Hong huh zo ding, panpih thei ding ahih teh ci-in lunggulh mahmahna, cih nading thei nawn loin zan hi ta phial mah leh, lauhuai mahmah hi ta phial, kiman thei ding lauhuaina tampi om thei phial mah leh, tua laitawi in ah CCTV mai-ah, zuente zum mai-ah va ding ngiungeu hi. Thu-um mite na zong hai om mawk thei lo a, Facebook khawngah i comment ciang, i share ciang bek tawh piang thei loin thu i ngelh loh phamawh hi. I lungsimah omin om kei ta phial mah leh Topa tungah kiko loh phamawh thute hi mawk hi. Nungin a kigen khin hi hang. Nehemiah in kumpipa an piapa hi a, kumpipa maipha mu-in kumpipa inn sungah nuamsa hi ci-in a kigen hi a. Ahi zongin amah om khong mawk thei loin Jerusalem gam, Jerusalem khuapi, Israel-te i khuapi, Israel gam a mite uh i thuakna, kibawlsiatna, a haksatnate a muh tak ciangin thumin, Topa, ka pu ka pate uh mawhna bang om hiam, kei mawhna bang om hiam, ka mipihte mawhna bang om hiam, hong maisak in ci-in Topa mai-ah a thum ngaungau Nehemiah hi. En nuamsa ta hang, en an nek ding tui dawn ding nei ta hang, ei a dingin a kimat kia lauhuai kei ta ci-in om muang theih hun hi peuhmah loin, i omna panin lampai laitak i hih leh zong Topa tungah kiko loh phamawh. Na a sem kawm i hih leh zong i nasep kawmkawm mah in Topa tungah i kamte phun seuhsuah, Topa, nangman nong hotkhiat kei leh, nangman nong huh kei leh kote hong huh zo ding a dang om kei ci-in Topa maipha i zon loh a phamawh ahi hi. Bang hangin thu ngen ni cih khawngin hong zawn tangtang zel a, tun zong a thulu mah hong guanin Jesu va ko ni ci-in ah thulu hong guan ka hiam cih leh, Lai Siangtho sungah i simsim i zakzak mah bangin kumpipa i lungsim, a lungtang, ama deihnate pen Pasian in ah a deih bangbangin hei thei hi cih pen thu-um mite in ah i theihsa ahi hi. Lai Siangtho in hong genin, lo neipa in ah a lo sungah tui a deih bangin ah a hei kawikawi thei mah bangin, kumpipa i ngaihsutna, kumpipa lungtangte Pasian in a deihdeihna hei thei hi ci hi. Tua ahih leh tunin i deihna, i lunggulhnate Topa tungah kiko in, Jesu tungah ko in, hong huh zo ding muh nuam Topa tungah kiko le hang, aman ei a dingin hong sepsak thei lua a, hong huh lah het lo ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i Topa Pasian pen hong huh nuampa hi. Late nambat 46, tang 1-na, Pasian i belh leh i thahatna hi a, haksat hunin a hong huh pahpahpa ahi hi ci. Eite thahatna i belh tua Topa ahi hi. Hong huh pahpahpa ahi hi. Ute naute, kumpipa i deihna, a ngaihsutna, a lungsim lungtangte Topan a deihdeihna hei thei ahih leh i Topa tungah kikotak mahmah hi. Lo neipa in ah hih munah ka lo sungah hih tengah ante khaici ten tui ngah kei ci-in, inn lam bangah ci leng miang kila in ah, tua miangte panin ah tui kila, tui hong luangin tua sung panin lo neite in ah i lo sungah tui a kisapsapna ah tui hawm hi hang. Tua mah tawh kizui-in i Topa in kumpipa deihna, a lunggulhnate, ama i deihdeihna hek thei, kai thei hi ci. Amen. Tua Pasian a neite hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Kuan hong huh zo ding gam thupite ci-in ah i hih theih zah tawpin hong kalsuan hi hang. Tua mah bangin thu um mite in ah thu zong i nget ding, i mangngilh loh ding cih pen kong phawksak nuam phapha hi. Tua ahih manin Jesu va ko ni ci-in ah thulu kong guan hi. Jesu va ko ni. Late nambat 34, tang 17na. Late nambat 34, tang 17na. Huhna a ngen dingin thumaante a kiko ciangin Topa in za a, a haksatna khempeuh panun amaute a honkhia hi. Simpha kik ni. Huhna a ngen dingin thumaante a kiko ciangin Topa in za a, a haksatna khempeuh panun amaute a honkhia hi. Huhna a ngen dingin thumaante a kiko ciangin Topa in bang ci a leh za a, a zak bek hi loin a haksatna khempeuh panun amaute honkhia hi ci-in ah Topa kammal Late nambat 34 tang 17na sungah mu hi hang. Thumaante a kiko ciangin ci. A thumaante cihna sungah thu um mi nang le kei a kihel, nang le kei hong genna hi ngiat hi. A thuman zo lo, a dik zo lote na kicihcih khak leh, tu mahmah in zong ka heh ve leh, galkapte thuneihna teng a la teng khawng ka ngaihsut takteh ka lung a soso ve, ka mudah mai ve, hamsiatna kam khawng ka genngen ka pulaklak ve, ci kha mai thei ding hi a. I lunggimna, i singimna, i thangpaihna, i hehna, i haksatna, haksa sa lua in, lunggim lua in i hihnate tua bangte kipau thei kha mah ding hi. Ahi zongin tua bang pipi mah Jesu sisan in ah hong tatkhiat, hong gupkhiat i mawhnate hong sawpsiang nang le kei i nuntakna pen Topa in a thuman a midik in hong mu ngiat hi. Halleluiah. Jesu hangin a thuman, Jesu hangin midikte i kikona Topa in za ding cihna hi mawk hi. Praise the Lord. Tua ahih manin thu um mi nang le kei i kikona huhna a ngetna pen Topa in ah i biak Pasian in a za bek hi loin, a thei bek hi loin ah, a haksatna khempeuh panun amaute a honkhia hi cih Topa kammal mu hi hang. Tua mah bangin tua i haksatna, i lungkhamna, i kikona pate pan hong honkhia ding i Topa hi. Tua ahih manin ah Jesu i Topa Pasian i Gumpa tungah i kiko ding nakpi takin ah tha kong pia nuam hi. Mate Lai Siangtho Matthai a lian 11 a neu 28na sung sim lehang. Matthai a lian 11 a neu 28na sungah, na semin vangik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Na semin vangik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Topa'n hong sam hi zen ahi ve. Keima kiangah hong pai vo a gim mite, a lunggim a pua zo lo mite, a gim a tawl mite, banga na haksatna, banga na gimna cin Topa in ah hong dong a, hong dawn nuam, hong huh nuam den i Pasian hi mawk hi. A gim mite khempeuh ka kiangah hong pai ta un. Amah i hong nget pen, keima kiangah hong pai un, keima kiangah hong zuan un, keima tungah hong ko un mate. Denga Late sung bang i sepna huhna a ngen dingin thumante a kiko ciangin i cih tua hi mawk pah mawk ahi ve ute naute. Kong hun khia zo ding, kong hon ding, ko hong pi khia ding, ko ka gam uh, ka lei uh, ka minam uh hong damsak ding Topa a dang om kei. Nangmah hi ei cin i gim i tawlna, i haksatna teng tawh i pai ding, i zuat ding Topa in a gim mite khempeuh keima kiangah hong pai un, keimah in tawldamna kong pia ding ci-in kamciam hong pia i Topa Pasian hi. A kamciam a pel ngei lo a thuman Pasian a biate i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! I Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amah ngiat in ah keima kiangah hong pai, note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi ci hi. Mate a lian 8 a neu 5 pan 13 sung i muh tak, i et tak ciangin kua thu kimu thei hiam cih leh, Kapernaum khua a Rom galkap bupa le a nasemte thu le Jesu a kimuhna kimu thei hi. Topa Jesu in ah mualtung thuhilhna khong gen, ko gen in ah thuhilh in ah, thugenna thuhilhna hong neih khit tak ciangin ah Kapernaum khua ah hong pai in, Kapernaum khua hong tun tak teh kua tawh kimu hiam cih leh, ama kiangah mi khat hong tai valval in ama kiangah hong zuan a pai khat om a, ama kiangah huhna a ngen dingin a pai khat om a, tua a paipa pen kua hiam cih leh, Kapernaum ah a om ahi Rom galkap bupa hi mawk hi. Galkap mawkmawk hi peuhmah lo hi. Judah mi zong hi peuhmah lo hi. Jesu nungzui amah a theite, amah i kim le pamate zong hi peuhmah lo in ah, gamdang mundang panin ah, tua laitakin Rom kumpi in ah gam tuamtuam mun tuamtuamte a uk laitak hi-in, Jerusalem khawng Israel gam khawng a uk laitak mah uh ahih manin ah, amah zong Kapernaum khua ah galkap, Rom galkap pa a nasemte tawh a om ahi hi. Rom galkap bupa ngiat pai-in i Topa Jesu kiangah huhna ngenin, Topa aw, ka nasempa gim lua mahmah hi. Cina in ah lupna tungah tang zo lo in ah gimin tua bangin ah om cip hi. Tua ahih manin nangmah in amah hong damsak in ci-in ah galkap, Rom galkap bupa in huhna ngen ngiat mawk hi i Topa tungah. Jesu tungah va ko in ah, Jesu tungah a haksatna, a lungkhamna va ko hi. Hih Rom galkap bupa in ah a nasempa it cih takin it a, siavuan siamahte zatui hoih tuamtuam in bawl in ah dam thei tuan lo hi, kha mai ding hi. Ulian mahmah khat, galkap mangpi mate, galkap bu khat hi mawk ahih manin, zatui za zong tampi tak sin khin mai kha ding hi. Ahi zongin dam thei tuan loin a nasempa lupna tungah tang zo loin ah a lupna galkap bupa om khong thei lo ahih manin, aman lah sem thei lo, aman lah damsak thei lo ahih manin, a damsak thei ahi Jesu kiangah va tai vingvengin, ama kam tawh va ngen in ah Jesu tungah huhna ngenin Jesu tungah kiko hi. Jesu tungah a haksatna teng genin a nasempa a dam nading a lunggulhna gen hi. Jesu in zong damsak ding ahih manin pai o leh ci-in galkap bupa, Rom galkap bupa in ah pai ding in ah a gen tak ciangin galkap bupa in ah, Topa aw, nang pipi kei in ah nong pai ding peuhmah pen kilawm lo hi. Tua ahih manin ah thu pia ziau lecin ci mawk ahi ve. Up cih taka um. Kei pen ka tungah ulian tampi om in ah, kei tungah tungsiah zong ka nei a, amaute in kei tungah thuneihna hong nei in, ka tungsiahte in kei tungah amau hong gen bangbangin ken ka sem a, tua mah bangin kei khut nuai-ah zong galkapte om hi. Tua galkap khat kiangah pai o ci-in sawl leng va pai a, kei lamah Amah hiah hong pai o ci-in sam leng hong pai hi. Tua hi takteh nang thu pia ziau lecin zong ka nasempa dam ding hi ci upna nei hi mawk ahi ve. Halleluiah. Galkap bupa tung panin ah thu pia ziau lecin ka nasempa dam ding. Keimah zong thunei khat ka hihna tawh ka nasemte khat samin na khat sawlin sawl leng pai a, sam leng hong pai mah bangin na hong thu pia ziau in dam ding hi ci upna pen Jesu in paktat cihta paktat lungkim lua mahmah hi. A tua mun mah gen pah in ah Israel mite sungah hih bang upna ka mu nai kei hi ci-in i Topa Jesu in gen mawk pulak khia mawk hi. Ute naute, Jesu tungah galkap bupa in a va koh bek hi loin Jesu in sem thei hih thei lua, damsak thei lua, aman thu pia ziau leh aman hong uk leh dam lo ding cih pen up cih takah a um hi ve aw. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin i kigengen tha i kipiakpiak zel mah bangin i ngetna i thumnate pen tavuan a yah banga ngen ziau, thu gen ziau, kiko ziau cihte hi loin um ngiat ding hi a. Hih Rom galkap bupa le Topa Jesu hi ma in koi ah kimu cih Lai Siangtho ah mu ngei kei hang. Ahi zongin galkap bupa in a muh ngei lo hang a zakzakpa thu up cih takin na um mawk hi. Damsak ding, thu pia ziau le zong dam ding ka nasempa a cih mah bangin ah Topa Jesu in na gensa mah bang na nasempa dam ding hi ci-in a pulak lian laitek mahin a Lai Siangtho sim le hang. Tua a gen laitek mahin a nasempa dam hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Topa in seplah nei lo hi. Galkap bupa a haksatna a kihuh theih nadingin, a dam lo a nasempa a kidamsak theih nadingin a inn panin paikhia vingveng in ah Jesu kiangah va zuan, Jesu kiangah a haksatna va ko a, Jesu kiangah kipulak hi. Jesu kiangah gen hi. Tua mah bangin Jesu in huh in a nasempa damlohna panin hong dam mawk hi. Tua ahih manin ute naute, Jesu tungah ko ding hi a, kiko nading i nei hi. Jesu in nang hong sap takte maw, a nang bek a hong sam hi lo in ah, na semin van gik pua in a gim mite ci lai hi. Na gimna, na nasepna, na tawlna teng mah tawh hong sam khawm hi. Na piahtana, na vai tuamtuam teng tawh ka kiang hong zuan in ci-in a bupin hong sam hi. Nang bek hong sam hi lo. Jesu in na haksatna, na buaina, na lungkhamna teng tawh ama kiang na zuat dinga hong sam hi zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu tungah i kiko ding, ama tungah i koh ding ci-in ah tha kong pia nuam hi. Tuate sung lak panin ah Luka a lian 8 a neu 22 panin 25 sung en lehang bang mu thei leuleu i hiam cih leh, Topa Jesu in thuhilhna teng, thugenna teng hong neih khit tak ciangin a nungzuite kiangah lui gal khatah pai ding hi hang, lui gal kantan ding hi hang ci-in ah a nungzuite sawl a, a vekpi un ah gunkuan tungah tuangin Topa Jesu a nungah mun khatah ihmu hithiat hi. A nungzuite na zong gunkuang hot in ah lui gal kah dingin kithawi uh a hong pai uh hi. Lui gal kah dingin hong pai laitak un tui tungah a om laitak mah un huihpi le guahpite kithuah in nasia takin huihpi in ah Jesu le nungzuite tuanna tembaw nakpi takin hong nawk kha hi. Gunkuang hong nawk kha hi. Huih nasia lo mahmah in a khauh lo mahmah ahih manin gunkuang sungah tui hong lut in gunkuang a tum let ding, a khum let ding hi ta hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Nungzuite na zong a siam tawp un a gunkuang hotin a hih theih zah tawpin pang kha ngel ding uh hi. Jesu phot ding, Jesu tungah a va gen ding uh, Jesu tungah a koh ding uh hong phawk pak lo in amau i hih theih tawp in ah gunkuang hotin a siam tawp un a hih theih tawp un pang kei uh hi. Siam mahmah ding uh hi. Peter i cihte, i nungzuite, Topa Jesu nungzuite, ngasa betna khawng mah panin, ngen khawng mah a paihpaih lai, a puahpuah laitak man Jesu in a sap hi a, siam mahmah ding uh hi. Tuipek siamna, gunkuang huih tua lamah hong pai leh tua cih ding. Mate, tua hun lai-a puan khat kikhai in ah khau tawh kihih in, huih i hihna lamlamah kihek in tua tawh a kigalkah hi mawk ahih cianga, hih lamah huih hong nun leh bangci ding, bangci kigin ding cih pen training a hong sa vive hi ding hi. Tuipi tungah ngasa bengin nuntakna a zongte uh hi. Ute naute, nungzuite zong amau i siamna, amau i pilna, amau i hih theihna, amau i kivaknate in ah honkhia zo lo hi. Honkhia zo lo hi. Huihpi lah nasia in, tuihualte nasia in gunkuang tum ding kithawi hi. A cih nading uh hong theih nawn lo pen mah uh takteh Jesu hong phawk uh a, Jesu phongin Jesu tungah a haksatna gen uh hi. Topa aw, kote ka si dek ta uh hi. Hong hon in, si dektak ta un cin Jesu tungah kiko uh a, Jesu a lupna panin, a ihmutna panin hong tho in, upna neu mite aw cin hong gen khit tak ciangin, huihpi le guahpite, tuihualte thu pia in, a kam panin hong pau in ah thu hong piak tak ciangin huihpi tuihualte hong dai hi. Nungzuite mahmah zong lamdang sa hi. A bangci hi peuhmah ding ci zenzen uh ahi ve. A kikholhkholh uh hang uh a, huihpi tuihualte nangawn zong a thu bang mawk hi lo maw ci. Tuni-in a thakin kong phawksak nuam hi, ute naute. I siam tawp, i hih theih tawpin panga i sepna ah, i nasepna, i bawlna hi taleh, a diakin tu laitakin i lungsim lungtangah a mang thei lo, a om den kei sunin zan in ah i lungtangah a paicip, a kaicip den ahi. I gam buaina, i gam sung haksatnate, ei theih tawpin a zong huhna mun tuamtuam panin lamen kei bangmah kilamdang nai lo. A si hong kibehlaplap, a nang kibehlaplap. Tuate sungah kumpite lungsim lungtang hei a, a lawng thei a nungta Pasian a neite thu-um mite in mangngilh kei ni. I thunget ding Jesu tungah i kiko ding mangngilh kei ni. I Topa Jesu tung mah ko ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Topa Kha Siangtho in a thakin hong lawng ta hen. Jesu hong thungin, Jesu tungah kiko in, Jesu hong kiphot tak ciangin Jesu tho a, huihpi le tuihualte thu pia hi. Leitungah mipil penpente na zong tabawa anden mate, tabawa bi anden ci a, a lauhuai zinlinna, tuihual khangte, huihpite dal thei peuhmah lo uh hi. A tun hun ding cih khawng seh uh in a gen thei uh a, ahi zongin dal thei lo uh hi. Ahi zong tuni in i neih, eite i hong gumpa, eite hong neipa, eite biakpa Pasian ahih leh tua huihpi tuihualte nangawn tungah thu a neipa, tuate nangawn in ama i cih bang a mang hi zen hi. Tua ahih manin ute naute, i Topa tungah kiko ding, Jesu tungah i koh ding mangngilh kei ni ci-in a thakin kong phawksak phapha nuam hi. Halleluiah! Halleluiah! Thu ngen, um, upna tawh kalsuan. Um in kalsuan ngam, thu ngen, um. Nung in ah kigen hi hang. Thungetna pen Topa mahmah i muanna hi, i upna hi ci-in ah kipulak i hi hi. Tua mah bangin i up takpi ding, mate. Hong huh zo tak, hong pia zo takpi ding. Ka kikona Jesu in bel ka haksatna, ka van gik teng hong puaksak zo lo ding, hong dawn zo lo ding, hong huh zo lo ding hi ci-in up cihtakin um in. galkap bupa, Rom galkap bupa in, Jesu in thu pia ziau lecin, hih mun panin thu pia ziau lecin dam lua ding ci a um mah bangin um ngam ding hi a. Halleluiah. Lungphona khong nei kei, thu bang i ngetnget ciang bang kilamdangna om dia khawl ziau o cih khawng hi lo. Um ding. Thu ngen, i thunget pen um ngiat ding, i up banga kalsuan ding. Praise the Lord. David te khawng, kumpipa David te khawng in ah Goliath a mai-a a ding venvan a, awging ngaih taka a to ngiat. Israel galkap tampi, a training sinsen tampi ten lauh cih taka lau a, dip hum a, dip kua a, kuamah kuan khe ngam lo a, dai khipkhep a om a, a mai uh a Goliath a lauh mahmah pa uh, bang hang David a mai-a ding ngam? Aman Topa in ah hong huh ding, hong zosak ding cih up cih taka um ahih tak cianga, a giahphual uh, a omna uh mun pana om khong thei loin David pen kalsuan kipankhia hi mawk ahi ve. Amen. Ei pawlkhat veivei takte thu ngenngen upna tawh pulaklak in ah i kalsuanna khawng zong ki-um lo thei. Pawlkhat ten thu ngen leuleu in ah a thungetna pen um lo leuleu thei. Mi pai bangin cin pai miaimuai leuleu in ah upna om lo leuleu thei. Tua munah Topa vangliatna kimu ngei lo hi. Ute naute, Topa vangliatna, Topa damsakna a lamdang takin a ngahte, mai-ah Goliath bang zahta in gol in lau in kikoko ta phial mah leh a mai-ah va pai in va ding tiuteute pawl, ama siamna, ama hih theihna a suanga va pai hi peuhmah loin Topa Pasian muangin upna tawh kalsuan in pulak lai zen ahi ve. David in, na gawng kong tan ding ci Goliath kiangah. Na gawng kong tan ding hi, na gawng panin kong tan ding hi ci. Pulak ngiat mawk. David in namsau a pua hi a, pua peuhmah lo. Aman kua muang, Topa muang, aman kua um, Pasian up cih taka um. Tua ahih tak ciang temta pua lo napi, namsau pua lo napi in, saling khat bek tawh a paipa in Goliath gawng tan ding ci-in pulak ngam mawk hi. A pulak ngamna a hang pen tunglamah a nungta Pasian up cih takin um, muan cih takin muang cihna hi. Halleluiah. I gam hong dam nadingin thu ngen ni. I gam hong dam nadingin kalsuan ni. I sep theih bangbangin i pannate ah up cih takin i Topa in hong damsak hi cih um ngiat ding hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. Huhna a ngen dingin thuman mite a kiko tak ciang Topa in za a, a haksatna khempeuh panin huh ci ngiat hi. Hong huh ding hi. Halleluiah. Lai Siangtho, Late namba 46, tang 4na ah bang gen hiam cih leh, sangpenpate na khua siangtho, Pasian khuapi, a lungdamsak gun khat a om hi. Tang 5na, ama laizangah Pasian om a, amah a kiling kei ding hi. Pasian in phalvak tungin amah huh ding hi. Ka deih phadiak ah, Pasian in phalvak tungin amah huh ding hi. Phalvak tung cih hong tun ma in ah, mial bikbekna, khuamial bikbekna, cih nading thei lo, mel zong kimu thei lo, kua hiam cih zong kitel lo, a mial bikbek, khuamial bikbekna mun kitung phot a, tua khit takteh phalvak tung cih hong tung thei mawk hi. Halleluiah. Phalvak tungin Topa in amah huh ding ci. Na nasepna, na lungkhamna, nasepna, na bawlna ah mial cipin khuavak mahmah bang zong mu zo loin khuamial in hong tuam cip hiam? I gamvai, i minamvai, i gam sungah mite thuakna i et takteh khim bang zingsa in mial bikbek i sa lua hiam? I Topa Pasian in phalvak hun hong tungsakin ama kiang panin a huhna hong tung ngeingei ding hi ci-in tha kong pia nuam hi. Phalvak tungin Topa huhna hong tung ding. Mial bikbek hun hong tung mah inteh, Tua khit takteh phalvak tung hong tung ding hi. Tua phalvak tung sungah Topa kiang pan hong pai huhna tawh hong tonkhawm ding a, na damlohna, na lungkhamna, na sinkhamna, na mavan theih lohnate panin ah i Topa in hong huh ding hi. Praise the Lord. I Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Huihpi daisakin, natnate damsakin, gal tampi zawhpihin, thupha pia-in a gam leitang uh a hoihsak Pasian in ah, a kamciam om bangin a sem Pasian hi a, tua Pasian in nang le kei na haksatna teng mah uh tawh ka kiangah hong zuan unla, kei kiangah hong pai un, keimah in tawldamna kong pia ding. I vangikte hong dawn nuam, i lungkham i haksatnate hong puakpih nuam Topa nei hi hang. Tua ahih manin ute naute, lungkia kei ni. Lamet beisak kei ni. Lai Siangtho in bang ci ngiat hiam cih leh, Late number 26 tang 6na ah, minamte lungkham uh a, kumpi gamte kiling uh hi. Ama aw gingkhiasak a, leitung kicim gawp hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eite belh ahi hi, ci-in ah, Pasian kammal Late number 64 tang 6na ah mu thei hi hang. Minamte lungkham uh hi, kumpi gamte kiling hi. Ama aw gingkhiasakin leitung kicim gawp hi. Leitungah a kip om lo cih i gengen mah bangin zan khat thu in i deih loh pen thu hong piang ziau theihna hi mawk hi. Zan khat thu in kidam lo ziau thei mawk hi. Zan khat thu in zong i nuntakna a bei ziau thei hi mawk hi. Zan khat thu, second khat nangawnin deng ciang a ding, gel thei kei napi a bang piang ding cih pen ei khut sungah om lo mawk hi. Leitungah a kip a om loh zia, lungkhamna kilinna a kip ding a om loh zia Lai Siangtho in ah hong gen den hi. Ahi zong tuate sungah vanglian Topa pen eite tawh hong omkhawm, eite belh hi ci ngiat hi. Halleluiah. Eite belhpa pen huihpi guahpi tuihualte i a kamcih bangin a manpa uh a nungta Pasian, seplah nei lo in ah van le lei bawlin minam khempeuh a piangsak a bawl Pasian, a nungta Pasian hi. Tua Topa in nang le kei haksatna pen hong huh lah het lo ding hi. Hong huh zo lo ding hi. Tua ahih manin um ngam in, muang ngam in. Topa a muang mite pen a ling het lo Zion mual tawh kibang ding ci. Amen. Mualte kiling ding, gamte kiling ding, thu tuamtuam hong pai ding, Topa a muang mite kiling lo ding. Bang hang? Topa in amaute ompih hi, ci-in Lai Siangtho ah mu hi hang. Bang hang? Amaute belh pen Topa Pasian hi. Tua a belhpa in huh ding hi cihna hi mawk hi. Tua ahih manin ute naute, i Topa tungah i upna, i muanna, i lametnate khahsuah kei ni, ci-in ah tha a kipia nuam hi hang a. I haksatna bangbang, tu laitakin na haksatna bang tuak na hiam hong thei keng. Pawlkhatte nasep neih lohna, pawlkhatte sum le pai a nek le dawn vai, pawlkhatte dam thei lo, pawlkhatte lungnop thei mahmah lo, mavang thei mahmah lo. A diakah a huampi in tu laitakin i gam, i leitang, i mipihte, i gam sungah minam tuamtuamte haksa in i dipngekna in i cih nading kithei lo hi. Bangci bangin gen nawn ding cih nangawn zong i kam in a cin nawn lo hi mai hi. Tua i haksatna zong i Topa tungah puak ding hi hang. Halleluiah. I haksatna zong i Topa tungah ko in, Jesu tungah kiko in, Topa hong huh zo ding, hong panpih zo ding, kote sungah damna hong pia in, ka gam uh ka mi uh hong damsak ding Topa nangmah bek hi teh, hong damsak zo ding Topa nangmah hi bek hi teh. Kumpi uliante tungah thuneipa, tuate lungsim deih bangin a hei theipa Topa nangmah bek hi teh, ci-in upna, muanna, lametna tawh kalsuan in pulak in thu ngen ding hi hang. I Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah i vekpi in ah thu ngen khawm dingin Jesu min tawh kong zawn nuam a, tua mah in ah Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, ka haksatna teng hong huh zo ding pa ci-in, lasakna nei khawm in ah i Topa tungah kiko in, tua khit takteh i gam a ding, i mipihte a ding, Kawlgam sunga om ahi minam tuamtuam, mun tuamtuam a omte a ding, haksatna, beidongna, damlohna a tuak tia ding. I theih bangbang, i phawk bangbang, i kam panin ah pulak in ah i Topa tungah, Jesu tungah kiko in thumna nei khawm ding hi hang. Jesu va ko ning ka haksatna teng, kei kian pua zo keng ka van lompi. Hong puakpih ding hi, amah va suan leng, kei hong it in hong kem tawntung hi, ci hi. Jesu ko ding hi hang ute naute, i haksatna teng. Ei kian pua zo kei lua hang, pua zo kei lua hang, gim lua ta hang. Jesu in hong puakpih nuam hi. Halleluiah. Jesu in hong puakpih nuam hi. Ama tungah va ko ding hi hang. Jesu va ko ning ka haksatna teng, kei kian pua zo keng ka van lompi. Hong puaksak ding hi, ama va suan leng, kei hong it in hong kem tawntung hi. Jesu va ko ni, Jesu va ko ning, kei kian pua zo keng ka van lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei a hong huh thei Jesu bek hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, ka lungkhamna teng hong hehpih thei pen ka lawmpa hi. Hong huh pah ding hi, va ko man peuh leng, ka lunggimna teng veng pah ding hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei kian pua zo keng ka van lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei a hong huh thei Jesu bek hi. Ze-et bawlsiatna ken thuak kha zel ing, hong honpa lo in ka ong thei kei. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, amah bekbek hi kei hong hon thei. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei kian pua zo keng ka van lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei a hong huh thei Jesu bek hi. Leitung in hong zol, leitung in hong zol, ka siat theihna ding, ka lungsim sungah siatna dim hi. Bangbang ka tuak zong Jesu va ko ning, aman leitung hong zawhpih ding hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei kian pua zo keng ka van lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ding, kei a hong huh thei Jesu bek hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei kian puah zo keng, ka van lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei a hong huh thei Jesu bek hi. I Topa, nang lo hong huh zo, nang lo hong huh thei Topa, ka haksatna uh, ka mangbatna uh Topa, ka lungkhamnate uh panin suahtakna hong pia zo ding, hong khia zo ding nang lo a dang om kei ci-in, i Topa tungah i omna pan kiko ni, ute naute. Om muang peuhmah kei ni, kiko ni i Topa tungah. Ka van gik hong dawn thei, ka van gik hong dawn zo Jesu nangmah bek na hi. Kei kian pua zo kei ung, kei kian pua zo keng, ko kian pua zo kei ung Topa. Jesu aw, nangman hong puakpih in aw ka van gikte ci-in i Topa mai-ah kiko ni. I gam leitang, i mipihte a ding, i gam sungah om mite a ding thu ngen ni. I omna leitang a dingin kiko ni, i innkuan a dingin kiko ni, ute naute. I Topa tung lo ngal i kiko nading, Jesu tung lo ngal i va koh nading a dang om kei, hong huh zo, huh nuam ding, hong panpih zo ding om kei, eite kitangsapna. Sunin zanin ngaihsun sun Topa. Sunin zanin lungngai ngai ung e. Ka sepna, ka paina, ka bawlna uh ngaihsun pahpah ung. Hong damsak in, ka dam ding uh hi Topa. Na hehpihna khut khat hong van in aw. Kawlgam leitangah Topa, a sungah mi khempeuh te a dingin khatvei na hehpihna khut hong van in. Nang lo ka koh nading uh a dang om kei Topa. A belhtak a dang zong om kei, nangmah in ah Topa, kote kong muan uh, kong bel uh Pa nangmah hi ci. A moi pen pan a ham pen dong in ah, a cidam pen pan in ah Topa, a dam lo pen dong lupna tung om ciang nangawn kilungkham in, dah in ka in thum in ah ka cih nading uh thei kei ung. Ka gam uh hong damsak in. Thauvui thautangte, mi khat le khat kibawlsiatnate tawh nuntaknate beisak nawn kei ta Topa. A ding vilvel kim lai, a lampai kim lai, a paupau kim lai. Thauvui thautang khat hangin a nuntakna mual liamsan sa. Tampi hong khin zo ta. Na tate kikonate hong za in aw, ngai in aw. Lungpona kineihna kalsuannate ah Topa kepsak in aw. A neu pen pan a lian pen. Bangbang semin bang hih leh hong zong Topa, ka lungsim sung uah dang om thei kei. Ka gam uh dongtuahna, ka gam uh tualkhiatna haksatnate, sisan bangzah tak lai ding hiam Topa, nangman hong hon in. Tuate pan hong pikhia in aw, hong pikhia in aw. Kawlgam ah Topa, Mandalay tiah thau kikal, Naypyidaw, Yangon khuapi tiah, Myitkyina lamah Topa innte kang in ah mipite thauvui thautang tawh kikal. Dimkuan lai in patau in ah a om Topa, ka gam leitang uh. Topa, kuaman hong hehpih in aw. Ko kiang pua zo kei ung ei, haksa. Hong pihkhia in aw, hih mun panin hong pihkhia in aw. Hong honkhia in aw, hong pihkhia in, hong damsak in aw. Hong hehpih zo, hong hehpih thei Topa nangmah bek hi. Uliante, kumpite lungtang khauhte nemsak thei Pasian nangmah hi teh. Oh, suang lungtangte, nang lungtang laihsak thei Topa nangmah hi teh. A neu a lian kikona sunin zanin ihmu thei lo hi a Topa. Inn lum lo lum a om takpi nangawn den ciang bang piang ding a, bang ci ta maw ci. Nuam tak zong ihmu thei lo om mai Topa, ka gam ka leitung aw. Ka mite uh nangman honkhiatsak in. COVID-19 natnate panin Topa honkhia in. A lungkham singim mite lungkham singimna mun ciat pan honkhia in. Beidong kisa mite beidong kisatna dungkia bangin a hon ding kawm hiam ci lamet pei mite nangman honkhia in. Hong pihkhia in, hong pihkhia in. Jesu va ko ning, ka haksatna teng kei kiang pua zo keng, ka van lompi hong puakpih ding hi. Amah va suan leng kei hong it in hong kem tawntung hi. Khatvei i khut taklam zan in ah, gam tuamtuam ah omte, live pan hong ente hi ta leh, kikhawmte, i thu ngai in ah, a mukha zakhate in i khut taklam, a lemna kal i khut taklam i omna mun panin zan in, ka gam uh ka mi uhte uh Topa hong damsak in ci-in thungetna nei lai ni. Hong damsak in Topa, kote hih thei om kei ci-in i khutte lam ni. Mun tuamtuam gam tuamtuam pan a hukna lamin in sep thei zan kisem, tu dong ciang bangmah suak zo nai kei. Topa, kote hih zawh, kote hih thei bangmah om kei. Nangman hong honkhia in hong damsak in aw, i gam a dingin thu ngen lai ni aw. A dam lote nangawn Pa Pasian lupna tung panin hih gam sung buaina, hih gam sungah mite thuakna hangin lungneu in lungkian tampi lupna tung omte nangawn lungphawkna nei. Nupi papi naupang pitek putek dongin ah Topa, lamlung lamvaite ah va pai uh in lungphonate kinei. Oh, sisan luangin a nuntakna mual hong liamsak sa zong tampi om ta. Hong pikhia in hong hon in Topa, na hehpihna khut khat vei Kawlgam ah, Kawlgam sungah mi khempeuhte tungah na hehpihna khut khat vei hong zan in aw. Ka cih nading, ka man nading, ka hih dan ding uh thei tuan kei ung. Gen dan ding na zong thei nawn kei ung ei Topa. Ka zak uh thu, ka muh thute sunin zanin ah hong om muangsak thei nawn kei ei. Nang lo ngal belh ding dang nei nawn kei ung. Nang lo ngal belh ding dang nei kei ung. Nang lo ngal muan ding, suan ding dang nei kei ung. Nang lo ngal kiko ding dang nei kei ung Topa. Nang lo ngal honkhia zo ding dang om kei. Hong honkhia in na tate. Hong honkhia in Topa, a neu pen pan a lian pen. Oh, nuntakna uh sangin a nungta lai mite hong pikhia in gam sungah daihna hong pia in aw. Kilemna daihna hong pia in aw, gam sung hoihsak. Na hehpihna nunghinna khut la khia peuhmah kei Topa. Oh, na tate kikona thumnate hong dawng in hong sapa Pasian nangmah hi teh. Kong thumna kong taunate uh Topa gah hong musak ngiat ding, hong zasak ngiat in lungdam ka ko ding hong tung kik ding ahih manin na tungah na hehpihna phatin lungdamna hong ko ngiat uh. Nangman hong honkhia zo pa na hi, hong honkhia zo pa na hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei kian pua zo keng ka van lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei a hong huh thei Jesu bek hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei kian pua zo keng ka van lompi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei a hong huh thei Jesu bek hi. Topa Pasian, na tate thumna taunate nong za zo hi. Ka gam uh hong damsak in, minam sungah daihna, kina, kilemna a thakin hong puak in, lunggulh takin ah ka omna mun ciat panun kong thumna kong taunate uh hong za in hong dawng in ah, kote mit mahmah panin hong musak in, ka bil mahmah tawh hong zasak in, ka khut mahmah hong lawngsak in ah lungdamna hong kosak ding na hih manin na tungah na hehpihna phatin lungdamna hong ko ngiat ung. Lungsim takpi tawh nangma mai-ah hih theih bangbang hong kiko a kitamzan lungsim lungtang Topa na simmawh kei hi. A luangkhia khituite na maimangsak kei hi. Na ciamteh a na khol hi Topa. Kong thumna kong taunate nangmah in hong dawng zan, na hehpihna khut hong zanin kilemna daihna mu ding ka hih manin nuamna kong pulak uh hi. Pumpi dam lo, sunglam dam lo, pumpi ci le sa, guh le tang, sung sung lai sungah, sisan sungah, sasan sa sungah Topa, a dam lo mite tungah nangmah in damna hong puak in, lungsim dam lo mite tungah damna hong puak in, lamet bei mite tungah lametna thakin hong ngahsak inla, Topa Pasian, a mavang thei mahmah lo, a mabingcip mite ma hong honsak ngiat ta in. Muan dang suan dang ka nei kei uh hi Topa, nang mahmah bek kong muang uh a, na khut sungah vai khempeuh kong ap uh hi. Nangma tungah kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, tuni-in online panin hong kikhawm thu hong ngai, biakpiakna hong lui mi khempeuhte tungah lungsim pumpi kha damna, mavan gualzawhna thupha, salom nopna daihna thupha hong tungsak in ci-in, ka Gumpa Jesu minin lungdamna ko-in thu kong ngen uh, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Nuam a ngei guai, nuam a ngei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Amen. Jesu va ko.